Kardam kadu kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long ke langara do ana pas tamil la pen pini la so video long nali tumhan na ki wan pi la bang ke kedam tang hot nali tum la so YouTube channel long tami thek pon long ikji Karbi Anglong pen driver Voreng Avarsai Karbi pondo la pen hala so Voreng Avarsai along bangko ana candidate da fansi ka select pon ma la pen bangko ana candidate da tum fansi ka reject pon ma la so puthak non nali tumhan la so video long nang than pachini pon ikpo nali tum la so YouTube channel la subscribe lang de subscribe ko la pen videos tami nali tum share pon ikon tante non pathek pen bang pana candidate fancy ka select pon ma la pen ka reject pon ma la pen driving test la pen skill test ko mantu se ka pado pon jima la so puthak tami lang pon tante non pathek pen chethan pon nang ke dam tang hod office of the district season just Karbi Anglong pen contractual driver Voreng Avarsai Karbi pondo nali tum la so YouTube channel long stami thek pon long pota hailo la sipini nali tum han ki wan pi la bangke non driving skill test apan stami adet pathik pon igelo la pen bangko ana candidate apan sida ka select pon ma la pen bangko ana pan si ka reject pon ma la so pothak stami chithan pon nang la pen nali tum la so YouTube channel la long jong sedang kahumri milang pada kecing pen subscribe ikon la pen kumama se la so driver contractual Voreng Avarsai long ki jogdon mana litum la so video comment along than pachini por ikon tang non pathek pen la so notice puthak le je than pon nang ki cheng sina litum thek pon long ji labangso notice mate notification kapiklang pon la bangke 29 March 2025 barni sipaklang pon iglo la pen notification date na litum thek pon long po la pen the following candidates are found to eligible for appearing skill driving test for the post of driver contractual la pen bangko ana fansi non ka select pon mal la so puthak chethan pon na la pen da ka select pon bang do igolo la se nalitum non la bangke skill la pen driving test pado pon po la pen hola so driving test ka pado pon ji apor la bangke da 1 pm pusi tok pon la pen adim la bangke district court campus POPS diphu Karbi Anglong la sodium si pada pon po la pen kumantuar ni si kapa do pon jima polo tangte nali tumda theklong ji non ki wangji la 4 April 2025 ar ni si pada pon po apor la bangke 1 pm la pen adim la bangke district court campus POPS diphu Karbi Anglong Assam la sodium si pada pon ikpo la pen non chethan pon nang bangko ana candidate fansida ka select pon ma la pen la so candidate amen lang lia prang na litum dak kachini neng ji kirang sodo candidate are advised to bring original documents along with ID proof la pen nalitum hol LABANGSO skill test mat driving test ki pidam ji hot nalitum angton pen documents la bangke original se cheponang po la pen ID proof stabe nalitum cheponang ji ID proof pulotangte nalitum Aadhaar card pan card la pen voter ID la hai ponlote nalitum chog iglo tangte non pathek pen dak candidate amen lang pon onang la pen adim konatma ni dag blur bang pipon igedet po nalitum hanan piklang yapan kicheng si number 1 long ke hai balancing terang stami dag alis long bang amen klang don lo address la bang ke sar long zone POPS diphu Karbi Anglong la pen number 2 long subas rongpi lata dag matlo address la bang ke agriculture colony diphu Karbi Anglong la pen number 3 along do mate roll number 3 la bang ke long sodar terang address la bangke nalitum theklong po micro gaon POPS Chokhiola Karbi Anglong la pen roll number 4 along dotulang Sani Singh la bangke dak diphu amatlo rongkhelan POPS diphu Karbi Anglong la pen number 5 long do Suresh de la bangke bhakmari POPS diphu matlo Karbi Anglong roll number 6 la bangke Pranjoti Raskwa la pen dak la bangke dak PWD colony POPS lagi diphu Karbi Anglong lo la pen roll number 7 la bangke Harbaman Teron address la bangke Matipung Rong Chingrum Iragaon POPS la bangke diphu lo la pen number 8 along mate roll number 8 la bangke Nukul Bora la pen number 2 Udali Bokoli Ghat PS Bokolia la pen Karbi Anglong la son dak number roll number 9 langdam lo prote Kanok Debnat arong amen address la bangke Dhansing Rongpi Gaon POPS Manjalo roll number 10 la bangke Diprajoti Saikia DC Colony near Home Guard Office POPS diphu Karbi Anglong number 11 langdo Vedison Phangcho Umpanai Baitha langso West Karbi Anglong pen la pen number 12 langdo Rabin Singh Jahari
labang ke Maiza Hadi Hawaipur Kheruni pen lapen do tulang number 13 along Biju Busumotari labang ke Amoni Hauraghat Bazar PS PO ke Hauraghat Karbi Anglong pen lo roll number 14 along Langdam lo pulte dak Manab Bardoloi labang ke Ramu Mandir near PWD Colony Diphu long pen lo lapen roll number 15 long Pranjal Kalita lata rong mungwe gaon Diphu long pen lo lapen number 16 Benod Bordoloi rong mungwe Thana Road Diphu PS Diphu Karbi Anglong roll number 17 Krishna Hanse Diphu PWD Colony lapen roll number 18 Karon Ras Bongsi labang ke Hazanala near Manja petrol pump adunglo address labang ke full address nalitum da thek pon long ekpo lapen karijek pon abang pu amen stamel lang polonang lapen nalitum jongsi jogdun pulta nalitum amen duma vema laso video komen along nalitum than pachini ngon lapen non kala karijek aphai latalang polonang lapen nalitum dak thek tulongji office of the district season judge Karbi Anglong isiver lo ke tokpone labang lapen the following candidate are found to be eligible for appearing skill test driving test for the post of driver contractual lase ki undunde a candidate amen lo mate abang phu amen lo nalitum non thek pon long exi ki undunde abang phu labang ke da innovate amen labang ke Deepak Chetri lapen address labang ke Manja PS Manja Karbi Anglong ka reject pon athe labang ke nalitum dak thek pon long po ground of rejection driving license issue date 02 June 2022 criteria not fulfill as a per advertisement DL 3 years not completed alangli dak kijok don hot kipidon driving license labang ke alangli 3 years complete nahi pusipus tame alangli la driving license bang 3 years complete pleaded masi alangli pan bangke reject pon igdet lo lalo ka reject pon la bangke isiwet lo mate innovate consider ka reject pon la pen hola ka reject je tum an la bangke non alangli tum la skill la pen driving test la bangke pidam nang po la pen la so video kelang pen jongsi komane ka apply dun bang do ba amen klang dun polote nali tum komen along than pachini kon la sipini update la bang kenang ki pipon la anchot lo pen la sonson update na litum kilong verzi aphan pura la so YouTube channel la bang kenang litum subscribe ikon la pen video na litum share pon ikon do mi thakmi kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do advance tame nilin pen kardom